Биһиги Нам сириттэн төрүттээхпит итинник ааттаах-суоллаах быыстапка бүгүн үгүс киһи болҕомтотун тарта. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр музей улахан саалатыгар народнай худуоһунньук Виктор Петров, саха графикатын төрүттээччи Эллэй Сивцев оҕо кинигэтин бастакы худуоһунньуга Ефим Шапошников үлэлэрэ, ону сэргэ кинилэр суолларын утумнаабыт Алексей Евстафьев, Туяра Шапошникова, Федор Павлов уонна да атын талааннаах дьон үлэлэрэ баар. Быыстапкаҕа маны тэҥэ туойтан оҥоһуктан көмүс киэргэллэр, муостан чочуллубут нарын үлэлэр уурулуннулар. Бу үлэлэр барыта Нам сирин кэрэ айылҕатыттан ситимнээхтэр, саха искусствота сайдыытыгар улахан суолталаахтар. Быыстапка муус устар үһүс күнүгэр диэри туруоҕа. Эбэн эттэххэ, ааспыт нэдиэлэҕэ музейга Чурапчы улууһун талааннаах дьонун үлэтэ ууруллубута. Бу быыстапка Чурапчы худуоһунньуктарын быыстапкатыттан уратыта диэн тематическай өттүнэн ураты. Чурапчы киэнэ үксүтүн били Чурапчы көһөрөөһүнүгэр бу Улуу Кыайыы 70 сылыгар диэн анаммыт буоллаҕына, бу быыстапка чопчу бу Нам сириттэн төрүттээх уонна Нам сириттэн бу педучилищеттан кынаттанан тахсыбыт худуоһунньуктар диэн.